Ɲiŋ ne mu Giorgia Meloni ti, Italiyanolu la Prime Minister, meŋ ye a loŋ ko de, ɲiŋ waatiŋ kono de hani saayiŋ i be kacaa kaŋ a niŋ a la ministasoolu puru ka a je ko ka a la laahidoolu timmandi meŋ be dendiŋ immigrantolu la kuwo la. Wo ye a kendandi ko, kunuŋ 22nd September 2023, i ye official gazetted ke kuwolu la, kuwolu mennu ye a loŋ ko i be dendiŋ immigrantolu la kuwo la. Bari niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ koomanto de, Prime Minister aniŋ von der Leyen, EU la ɲaatonkoo doo bi jee to, i taata Lampedusa tumoo meŋ na moo 7,000 i bota naŋ Tunis bankoo kaŋ ka naa Lampedusa kono. Kabiriŋ i taata jee to taamoo meŋ na i kacaata kuwolu la mennu be dendiŋ immigration kuwo la, fo von der Leyen ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ asylumoo soto, sabati dulaa te i bulu Europe baŋ. Point, we offer the support of Frontex to ensure a swift return of migrants to their country of origin if they are not eligible for asylum. Those who cannot qualify for asylum cannot stay in the European Union. Moo niŋ i maŋ a soto doroŋ, then i si i murundi i la bankoo kaŋ. Ɲiŋ waatiŋ kono de a niŋ a la ministasoolu fanalu be kacaa kaŋ ne puru ka a jiibee ka kuwo doolu taa ka i fo immigrantolu la kuwo to, i be a je la ko ŋataŋ kuwolu si soto noo jee aniŋ koleyaa kuwolu meŋ be a kendandi la kuwolu ɲinnu, immigrant kuwo ɲiŋ a si bo noo ɲaameŋ. I ye ɲiŋ fo de ka a fo ko moo moo niŋ i ye a loŋ ko saayiŋ i naata Italy bankoo le kaŋ, niŋ a tara i maŋ lafi ka stay ɲiŋ deportation center le to puru ka i la asylumoo ɲiŋ batu, ka i la asylumoo ɲiŋ ke puru i ye muru suwo kono. I maarii be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be ero 5000, i be wo le joo la mansakundaa bulu, niŋ i ye a loŋ ko i mu immigrantoo le ti, ite mu immigrantoo le ti meŋ ye a loŋ ko i bota safe country le to, ite maarii be ɲiŋ kodoo le joo la mansakundaa bulu janniŋ i be asylumoo ɲiŋ ke la. And text ɲiŋ, m batu ŋa a read: A deposit of almost 5,000 euros will be required for asylum seekers who do not wish to be detained in the GPR, that's detention center, at least until the outcome of the examination of their appeal against the rejection of the application. According to the decree of Ministry of Interior published today, 22nd September 2023, in the official journal, foreigners not belonging to European Union who arrive in Italy and apply for asylum will have to pay a financial guarantee of 4,938 euros, which will be held for a maximum of 4 weeks. The asylum seeker will then have to demonstrate the availability of adequate accommodation on the national territory. Meloni niŋ a la moolu kabiriŋ i kacaata i ye ɲiŋ kumakaŋolu le fo, meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata jaŋ to, niŋ i maŋ lafi ka stay deportation center to puru ka i la asylumoo ke jee to, i ɲanta tara dulaa ɲiniŋ na le, i be tara la daameŋ to, wo koolaa i bi naa 5000 i be wo le joo la mansakundaa bulu. I be a je la ko fanaŋ niŋ i la asylumoolu banta fereŋ, i maŋ naa qualified, then therefore, i si i murundi noo le, anduŋ wo dulaa to fanaŋ janniŋ i be i la asylumoo ke la, ite le be loo la i ye fayi. Wo le ye a kendandi i ye ɲiŋ kumakaŋo fo ko the asylum seeker will then have to demonstrate the availability of adequate accommodation on the national territory. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Meloni niŋ a la ministasoolu kunuŋ, i ye ɲiŋ bondi official gazette to, ka a je ko immigrantolu niŋ meŋ naata jaŋ to, i be ero 5000, i be wo le joo la mansakundaa kono, niŋ a tara i maŋ lafi ka stay deportation kampoo to puru ka a je ko ka i la asylumoo ɲiŋ batu jee to, i ye naa i murundi. M baadiŋolu, so a koleyaa.